Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче Кокель ячӗллӗ пленэр хӑйӗн ӗҫне пуҫларӗ. Раҫҫейри тӗрлӗ регионти художниксем хутшӑнаҫҫӗ унта. Унсӑр пуҫне Украинӑпа Беларуҫран та хӑнасем килме кӑмӑл тунӑ. Кунта халиччен пулнӑ художниксем хушшинче те Турхан пейзажӗсене тата ялта пурӑнакансен сӑнӗсене пир ҫине куҫарас текенсем пур. 2007-мӗш ҫултанпа иртекен пленэра 100 ытла ӳнерҫӗ хутшӑннӑ. Вӗсем 1000 ытла ӗҫ ҫырнӑ. Художниксем ҫӗнӗ картинӑсем ҫырнисӗр пуҫне Турханти шкулта, Патӑрьелӗнчи ӳнер шкулӗнче вӗренекенсем валли ӑсталӑх класӗсем ирттерӗҫ. Республикӑпа паллашӗҫ, тӗлпулусем йӗркелӗҫ. Пленэр ӗҫне утӑ уйӑхӗн 20-мӗшӗнче кӑҫал тунӑ ӗҫсен куравӗпе пӗтӗмлетӗҫ.